Тӗп хула ҫыннисем раштавӑн пӗрремӗшӗнчен транспорт реформин ҫӗнӗлӗхӗсене туйса илӗҫ. Шупашкарта чылай маршрутка вырӑнне вӑтам калӑпӑшлӑ автобуссем ҫӳреме пуҫлӗҫ. Ҫак ӗҫе епле хатӗрленнипе паян хула администрацийӗн ертӳҫи Алексей Ладыков паллашрӗ. Вӑл тӗп хулана Питӗртен килнӗ усламҫӑн Ишлей тӑкӑрлӑкӗнче вырнаҫнӑ автобазине ҫитрӗ. Халӗ унта 77 ЛиАЗ, 10 МАЗ, 35 ПАЗик ҫула тухма хатӗр. Автобуссем кӳрсе килнипе пӗрлех базӑра ытти ыйтусене татса парассине те шута илнӗ. Водительсен руль умне лариччен кашни кун вырӑнтах медицина тӗрӗслевӗ витӗр тухма май пур. Специалистсене ӗҫлеме ятарлӑ хӑтлӑ пӳлӗм уйӑрнӑ. Техника юсамалли мастерскойсем те хатӗр. Хальхи вӑхӑтра автобуссене ҫумалли вырӑна йӗркене кӗртеҫҫӗ. Тепӗр икӗ кунтан предприяти тулли вӑйпа ӗҫлесе каймалла, анчах ҫитменлӗхсем пур-ха. Паянхи кун тӗлне водительсемпе автослесарьсем ҫитмеҫҫӗ. Пӗтӗмпе ҫӗре яхӑн ҫын кирлӗ. Кунта ӗҫсӗр юлнӑ шоферсемпе рабочисене йыхравлаҫҫӗ. Штата тултариччен вара ытти регионсенчен чӗнсе илнӗ водительсем ҫула тухӗҫ. Сӑмах май, Чӑваш Ене килнӗ Питӗрти предприяти ҫавӑн пекех Питӗрте, Мускавра, Волгоградра, Петрозаводскра ӗҫлет.